Tarık ne iyi düşünmüşsün be oğlum. Sokaklarda ilanlar yırtılıyor, ıslanıyor, kayboluyor. İşte ben de öyle düşündüğüm için bu aracı hazırlattım. Hem çok uzaklara gidebiliyor, böylece daha etkili olur. Herkese göz aşinalı olur. Akılda kalır. Gönül abla. Azra, kızım neredesin sen? Vallahi unuttun sen beni. Ya unutur muyum ben seni? Hiç çalışıyorum, aşk olsun. Biliyorum. Özledim ya işte. Sitem edecek birini arıyorum. Hoş geldin. Hoş bulduk Tarık. Ya çok teşekkür ederim. Arabayı gördüm. Umarım işe yarar. Bu bizim ticari aracımız olduğu için çok uzak noktalara gidebiliyor. Ya hatta şehir dışına bile çıkıyor. Bence çok etkili olur. Olur tabii, olmaz olur mu? Çok teşekkür ederim gerçekten. Bu iyiliğini asla unutmayacağım. Azra, biz arkadaşız. Hem Mert benim de kardeşim sayılır. Hep beraber onu bulmak için çaba gösteriyoruz. Açsan bir şeyler yiyelim, içeri gel. Yok, ben aç değilim. Biraz Gönül ablayla sohbet edelim, sonra seninle kahve içeriz. Tamam, o zaman ben buralardayım. Tarık Bey, Cenk Bey geldi de sizi soruyor ama. Geliyorum. Ben bir bakayım şuna. Tarık, bir sorun mu var? İşte bu sıralar biraz problemliyiz. Benim yüzümden değil mi? Hatta şimdi görüşmemizi bile istemiyordur o. Azra, sen benim arkadaşımsın. Bu konuda kimseye taviz vermeyeceğim. Birbirlerine düştüler sonunda. Biliyordum ben böyle bir şey olacağını. Ya abla bari sen deme şunu. Ay bir şey demiyorum Azra. Bu iki safın beyhude çabasını diyorum. Hep benim yüzümden. İyi fikir. Ne o? Arabadaki ilanla işte. Ha. Şu el ilanları işe yaramayınca ben de bunu düşündüm. Mutlaka işe yarayacaktır ama. Bir şey içecekmişsin diye sormayacaksın galiba. Haklısın sen de. En son yerlerde yuvarlanıp birbirimizi yumrukluyorduk değil mi? Ama faydası oldu. Kim ne düşünüyor diye düşünmüyoruz artık. Evet. Kesinlikle. En azından ikimiz de geri adım atmayacağımızı biliyoruz artık. Bir şey içmek ister misin? Gerçekten samimi sordum. Biliyorum. Biliyorum ama içmeyeceğim. Yarın babaannemin doğum günü. Biliyorsun seni bayağı seviyor kendisi. Akşam bize yemeğe gel. Bakarız. Tarık, bak yine ağzını burnunu kırdırtma bana ya. Yorma beni. Sen o hikayeyi galiba yanlış hatırlıyorsun. Neyse tamam uzatmam. Babaannem için gel. Davetiye yerine ulaştı diye düşünüyorum. Bana müsaade. Cenk. Babaannenle arandaki buzdağını çözdün mü? Babaannemle benim aramda buzdağı yok Tarık. Biraz daha okyanusun dibine inersen kimin buzdağı olduğunu daha iyi göreceksin.
Arda bak yarın okula başlıyorsun. Sakın o Tunç'la falan dalaşayım deme, tamam mı? Sen niye önceden uyarıyorsun ki tedbir alıyorsun? Ne oldu? Bir şey mi var? Ya yok, hayır tabii ki. Manyak manyak konuşacak şimdi, canını sıkacak. Gerek yok. Hem yaşananlar okulda duyuldu biliyorsun. İyi tamam, konuşan ağzının payını alır. Benim açımdan hiçbir problem yok. Sen de rahat ol. Arda. Annem. Hadi anneciğim yemeğe. Ne tamam. Hadi. Ceyda ile konuşuyorum. Bitsin geleyim. Merhaba Serap teyze. Merhaba kızım. Tamam hadi çok oyalanma annem, tamam mı? Tamam, geliyorum biraz. Ne? Ne oldu? Niye gülüyorsun? Ana kuzusu. Ya yok işte. Standart anne. Annenin standart olanı güzel zaten. Ne yapıyorsun? Ne yapayım? Fatma Mert'in yanında mı? Ha. Yanına uzanmış hikayeler okuyor. Vallahi ondan mutlusu yok ha. Anne biz bu kadını eve almakla hiç iyi bir şey yapmadık, ben sana söyleyeyim. Kafamda var bir şeyler Cansu. Halledeceğim hepsini. İyi de sen her bir şeyi halledeceğim dediğinde peşinden daha büyük bir sorun çıkıyor. Yani ben artık sana güvenemiyorum ki. Cansu bak ne diyeceğim ha. Sen beni sorgulayan polis memuru olsan falan var ya, yanmışım ben. Ya da bırak onu, mahkemeye çıksan mesela, sen hakim olsan yapıştırırsın bana müebbeti, yemin ederim. Neden biraz dürüst davranmayı denemiyorsun? Sana sordum değil mi? Mert'in yerini biliyor musun dedim. Söyleseydim rahat duracak mıydın ha? Sana 40 defa söyledim. Azra'nın şikayetinden bu şekilde yırtamam diye. Bir bildiğin var herhalde. Sen hemen mesajlarımı kurcalayıp doğru Meryem'e. Öyle deli Fatma gibi davranırsan yararlar kafanı gözünü işte. Anne sana bir şey soracağım. Ama bu sefer bana dürüstçe cevap vermeni istiyorum, tamam mı? Buyurun sorun sorgu memuru. Kazayı geçirdikten sonra uyandığında gerçekten Mert yanında değil miydi? Yani yok muydu orada? Yoktu. Sana defalarca söyledim Cansu. Hala aynı şeyi soruyorsun. Yoktu. Canımı yakıyorsun artık ama. Bugün daha iyisin değil mi Hüsniye teyze? Başımın ağrısı dinerse daha iyi olacağım. Hadi sen biraz uyumaya çalış. Çay getirdim, teşekkürler. Sen nasılsın, daha iyi misin? Daha iyiyim Azra. Kafamı toplamaya çalışıyorum. Bugün Mert'le ilgili olay seni çok üzdü değil mi? Ama bu kadar çok önemsediğin için, hassas davrandığın için çok teşekkür ederim sana. Ben çok etkilendim Azra. Sen sanki hayatında daha önce böyle bir acıyı yaşamış gibisin. Çocuğun var mıydı? Yok olmadı. 5 sene evli kaldım, olmayınca ayrıldık. Bilmiyorum. Belki de bu yüzden çocuklara karşı hassasımdır. Eğer özlem duyduğun şey çocuk sevgisi ise... dışarıda o kadar çok terk edilmiş, acımasızca bırakılmış ya da hiç umursanmamış çocuk var ki. Onlardan birine verebilirsin sevgini. Hem sana da çok iyi gelir. Özür dilerim, ben seni üzmek istememiştim. Yok. Hayır Azra, sen üzmedin beni. Ben çok kötüyüm. Bencilim. Keşke senin söylediğin gibi bir çocuğa sahip çıkabilseydim. Terk edilen bir çocuğu bağrıma basabilseydim keşke.
Mert uyudu. Gel, senin de çayın soğudu ha. Şu halimize bak. Hiçbir şey olmamış gibi oturmuş çay içiyoruz. Ne yapacaktık Cansu? Hep beraber alışacak mıydık? Hayırdır, kim bu? Ben bakarım mı? Ah, niye ki? Ne bileyim. Ne yapacağız şimdi? Ben hallederim. Fatma gel bizim bir Mert'e bakalım. Zaten misafir seni görmesin, gel. Cenk hoş geldin. Cansu, başına ne oldu senin? Bütün gün aradım, telefonun da kapalı, merak ettim. Ya mutfaktaki dolaba vurdum. Öyle önemli bir şey değil. Telefon da bozuldu. Bayağı bir sert çatmışsın galiba. Gittin mi hastaneye falan? Yok evde hallettik biz. Cenk'cim hoş geldin. Hoş bulduk. Bak önemli bir şey olabilir o. Gidelim istersen hastaneye. Yok hastaneye gitmeye falan gerek yok. Benim sakar kızım bahçede düşmüş işte. Evde hallettik. Sen niye kapıda dikilip duruyorsun? Geçsene içeri. Yok ya, ben bu saatte rahatsız etmeyeyim şimdi sizi. Estağfurullah, rahatsızlık ne demek? Gel lütfen. Hadi. Peki. Otursana şöyle. Annen nasıl Cenk'ciğim? İyi, teşekkürler. Selamlarımı ilet, olur mu? Tabii, baş üstüne. Ben bir kahve yapayım size. İçer misin? Olur tabii. Bir orta kahve alırım o zaman. Tamam. Sen de içer misin canım? Tabii. Tamam. Ya sizi rahatsız etmiyorum değil mi bu arada? Annenin eski eşi falan mı buradaydı? Yok. Hani ben sana bir yakınımı kaybettim demiştim ya, hatırlarsan. Evet. İşte o annemin eski eşiydi. Vefat etti. Başın sağ olsun. Sağ ol. Bir tane daha kızı vardı galiba değil mi? Üvey babanın. Amerika'da okuyan. Hatta benimle aynı dönem gelmiş buraya. Evet. Peki hala sizinle mi yaşıyor burada? Kim? Üvey babanın kızı. Ha, yok o gitti artık. Kahveler geldi. Bir bakalım. Teşekkürler. Cansu'm sen de al. Cansu, babaannemin doğum günü var. Ben o yüzden aramıştım seni. Ulaşamadım, o yüzden geldim. Feride Hanım'ın doğum günü mü bugün? Bugün değil, yarın. Siz de bekliyoruz. Restoranda mı olacak peki? Yok, evde yapacağız. Yarın sen gidersin Cansu'cuğum. Olur mu öyle şey? Sizi de bekliyoruz. Beni mi? Ay yok Cenk'ciğim, benim öyle Feride Hanım'la bir samimiyetim yok. Ya lütfen Sumru teyze. Annemle o kadar arkadaşlığınız var yani. Peki madem ısrar ediyorsun, geliriz o zaman. Beraber gideriz değil mi? Bu arada ben yeni öğrendim. Eşinizi kaybetmişsiniz. Biraz geç olacak ama başınız sağ olsun. Sorma. Dostlar sağ olsun, ne yapalım? Sağ ol Azra. Bugün biraz başını şişirdim ama kusura bakma. Ya olur mu öyle şey? İkimizin de dertleşmeye ihtiyacı varmış. Benden küçüksün ama sen gerçekten çok iyi bir dostsun. Çok teşekkür ederim. Sen de öylesin. Keşke seninle uzun uzun sohbetler yapabilseydik. Yaparız da niye yapmayalım ki? Ben buradan gitmeye karar verdim. Yani yarın tayinimi isteyeceğim. Bakalım. Aa, neden ki? Böylesi daha iyi olacak. Neyse. İyi geceler. İyi geceler.
Aferin vallahi Azmi'nin oğluna. İyi iş çıkartmış. Çalışkan çocuk. Yani babasına inat açmış burayı. Serap zamanında öyle anlatmıştı. Azmi de az tilki değil ha. Önce çocuğu şirkete önermiş. Aklı sıra yerini sağlamlaştıracak falan ama olmamış öyle tabii. Serap öyle anlatmıştı. Adam haklı tabii. Kim olsa öyle düşünür. Nasıl haklı ya? Sen biraz önce demedin mi aferin Tarık'a diye? Dedim. Sen beni dinlemiyor musun Mesut? Dinliyorum hayatım, dinlemez miyim? Ne diyordun? Senin bir derdin var. Yo, derdim yok. Yok deme hiç. Aklın başka yerde. Anlat. İnşaat işleri biraz gerdi de beni. İnşaatlar iyi gidiyor diyordun. Yeni proje falan aldın hatta. İyi. De biraz sıkıştım be Hülya. Sakın bu konuda seni uyardım bana güvenme diye. Hülya, yani öngörülemeyen giderler oldu. Asla annemi aramam. Yok, o kadar değil. Bizim şu ortak mevduat hesabı var ya, onu kullanayım diyorum. O hesap niçin açıldı biliyorsun değil mi? Zeynep'in geleceği için. Biliyorum. Kısa bir süreliğine hayatım. Daireler satıldıktan sonra bütün parayı direkt oraya aktaracağım zaten. Kahve için teşekkürler. Ben artık müsaadenizi isteyeyim. Daha oturuyorduk Cenk'ciğim. Yoksun teyze çok geç oldu artık. Başka zaman. Nasıl istersen. Ya bu arada yarın geç kalmasanız çok iyi olur çünkü sürpriz yapmayı planlıyoruz babaanneme. Çok kalabalık olacak mı? Kimler gelecek? Yok ya yine biz olacağız. Başka kimse yok. Bu arada şu telefon işini de halledersen sevinirim. Çünkü aradığımda ulaşamıyorum sana. Tabii hallederim. Görüşürüz. İyi akşamlar Sumru teyze. İyi akşamlar Cenk. Ne oluyor anne? Fatma, Mert ne arıyor aşağıda? İçim geçmiş Sumru Hanım. O arada kaçmış. Mert'ciğim, bak bir daha misafir varken kesinlikle aşağı inmeyeceksin. Anlaştık mı? Susadım ama. Fatma Hanım, su içmeye götürsene Mert aşağı. Hadi. Gel tatlım. Hadi gel. Anne ne oldu? Ne olacak? Cenk'i yolcu ederken kafamı çevirdim. Bir baktım merdivenin başında Mert hayalet gibi duruyor. Ne diyorsun ya? Ay az kalsın yakalanıyorduk yani. Evet. Cenk'in beni gerdiği yetmezmiş gibi. Size başka laf kalmamış gibi Kemal'in ölümünü niye konuşuyorsunuz ki? Çocuk bana başsağlığı falan diliyor. Ay anne ben açmadım ki konuyu, kendi açtı. Üvey baban nerede falan diye konuşmaya başlayınca ben de öldüğünü söylemek zorunda kaldım. Ay zaten buraya niye geldiğini de hiç anlamadım ben de. Neyse. Ulaşamamış, ondan gelmiş. Ha tabii. Ay Cansu, sen de ne istiyorsun belli değil. Çocuk kapıya kadar gelmiş. Üf. Böylelikle senin bu romantik yemek davetinin sebebi de anlaşılmış oldu. Yok
be hayatım, ne alakası var? Tamam Mesut, tamam. Ben seni tanıyorum. Hülya Hanım. İyi akşamlar. Merhaba Gönül. Merhaba Gönül. Nasılsın, iyi misin? Sağ olun, iyiyim. Çalışıyorum işte. Sizler nasılsınız? Biz de nasıl olalım? İyiyiz, aynı işte. Nazım ne yapıyor Gönül? Hala pilav işinde mi? Hala pilav işinde, evet. Görmediniz herhalde. Kapıda satıyor. Tarık Bey'den izin aldı. Aa, Ay güzel. öyle bir yerde olacak şey değil ama. Niye olmasın Mesut Bey? Zenginlerin pilavı başka türlü mü oluyor? Bildiğiniz pirinç işte. Yok, ben öyle demek istemedim ama neyse. İşler nasıl? Satışları iyi mi bari? Allah rızkımızı veriyor çok şükür. Gönülcüğüm ne diyeceğim, Azra ile görüşüyor musun? Arada bir uğruyor Hülya Hanım. Ne yapsın kızcağız? Feride Hanım yanında işe başladı biliyorsunuz. Vakit buldukça gelip gidiyor işte. Evet biliyorum. Onun için çok iyi oldu orası. Bir de kardeşine kavuşursa rahat edecek kız. Keşke. Keşke bulsa. O kadar üzülüyorum ki onun için. Vay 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 vay, kimleri görüyorum. Merhaba yenge, nasılsınız? Sağ olun Nazım Bey, iyiyiz. Mesut abi, ne diyorsun bu Azra işine? Ne işi Nazım? Canım hani sonradan sonraya çelenlerin aklını çeldi ya. Nazım biz çıkalım artık size de. Ya bir dakika gülüm, konuşuyoruz Mesut abiyle ya. Başına devlet kuşkondu vallahi resmen ya. Azra Feride Hanım yanında işe girdi ya, onu söylüyor devlet kuşu diye. Hadi iyi akşamlar, biz de işimize doğru gidelim. Afiyet olsun. Hadi. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ne diyorsun sen devlet kuşu mevlet kuşu diye? Ne bilip bilmeden konuşuyorsun Nazım? Neyi bilmiyorum ben gülüm, onlardan bilmiyor yoksa. Onu diyorum işte. Senin bilmediğini onlar da bilmiyor Nazım. Ya gülüm biz neyi bilmiyoruz, açık da hele. Miras işini diyorum. Onlar bilmiyor. Onlar bilmiyor. Miras mı? Bilmediğim ne var gönül? Açık konuş bak. Şunlara bak ya. Azra Feride Hanım'ın yanında iş buldu ya. Hemen nemalanmaya kalktılar. Pes doğrusu. Ne alakası var Mesut? Gönül öyle bir kadın değildir. Nazım'ın saflıkları işte. Neyse boş ver onları şimdi. Hülya. Bizim işi yapacağız değil mi? Yani şu mevduat hesabı diyorum. Senin imzan olmadan kullanamıyorum biliyorsun. Biliyorum. Sağ ol be kızım. Afiyet olsun. Sağ ol oğlum, hoş geldin. Çay içer misin? Yok ya, içmeyeceğim. Babaannem nerede? Odasında. Pek keyfi yoktu akşam üzeri geldiğinde. Mezarlığa uğramışlar, Hasan söyledi. Annesine babasına gitmiş, dua etmiş. Bütün varlığını başkasına bırakınca o da yanlarına gitmeyi planlıyordur. O ne demek şimdi Melis? Şaka yaptım. Ha, şakaydı yani bu. Hiç komik değil. Ben odama gidiyorum, yatacağım. Arda otursana 2 dakika. Yarın biliyorsunuz babaannemin doğum günü. Şef gelecek ekibiyle birlikte. Bir şeyler hazırlayacağız akşama. Aa evet ya, bak ben de unutmuşum. Babaanneniz kızar ama biliyorsun, sevmez böyle kutlamaları falan. Ya, haberi olunca kızıyor. Biz sürpriz yapacağız ona. İyi tamam da şimdi şefe falan ne gerek vardı? Belki hazırlardı burada bir şeyler. Aramızda kutlardık. İşte aramızda kutlamayacağız anne. Cansu'yu davet ettim. Cansu'nun annesi, Tarık, Azmi Bey. Sizin de aklınıza birileri gelirse onları da çağırabilirsiniz. Hep beraber kutlarız. Ay iyi de oğlum, ne gerek var o kadar insana? Değer verdiğimizi anlasın işte. Belki bir şeyler değişir, fikri değişir. Böylelikle siz de yatıp kalkıp miras için ağlamazsınız. Belki kafamıza bir taş düşer, yeniden aile olduğumuzu hatırlarız. Olmaz mı? Sevgili evlatlarım, ömrüm boyunca sizlerin varlığı ve sevgisiyle güç buldum, ayakta kaldım. Bütün çabam sizlere iyi bir istikbal verebilmekti. Bugün sağlığım el verdiği sürece de bu hep böyle olacak.
hayati önemi olan bir ameliyata gireceğim. Ağır bir hastalığın pençesindeyim. Bir süredir kanser tedavisi görüyorum. Ölüm de yaşam da insan için. Allah'ın takdirine kalmış. Bunu sizlere söyleyemedim. Çünkü üzülmenizi istemedim. Son günlerde aldığım kararlar yüzünden bana kızgın olduğunuzu biliyorum. Bütün bunlar sizlere unuttuğunuz değerleri hatırlatabilmek içindi. Hırslara, bencilliklere yenik düşen bir aile hiçbir depreme dayanamaz. Aynı çatı altında vücut olmayı, aile olmayı yeniden öğrenmenizi, birbirinize sevgiyle bağlanmanızı görmek için çabaladım. Bilmenizi isterim ki hiçbir servet, mal, mülk sizlerin kıymetini ölçmeye yetmez. Her ne olursa olsun sizleri çok seviyorum. Afiyet olsun. Anne ben kaçıyorum. Ha bu arada öğleden sonra şef gelecek, ekibiyle birlikte bir şeyler hazırlayacaklar, haberiniz olsun. Abi bak benim doğum günüm için de aynı performansı bekliyorum. Kıskanırım valla. Oğlum sana daha iyisini yaparım, merak etme sen. Göreceğiz. İyi de oğlum kim gelecek, kim gidecek şimdi? Ya emrivaki oldu resmen bu ama. Anne emrivaki olacak bir şey yok. Sen de istediğini çağır. Cansu'ya haber verdim ben. Sumru teyzenin de haberi var, seni arayacakmış zaten. Sen ne zaman konuştun onlarla? Dün akşam uğradım evlerine. Babaanneme söylemiyoruz ha, unutmayın. Ha? Tamam iyi otur bir şeyler ye çıkarsın hadi gel. İş çok iş. Babaannem nerede? Vallahi erken kalktığını gördüm ama. Hasan da yok çıktı bence. Ha iyi tamam. Hadi kaçtım ben. Feride, evde artık sana kahvaltı vermiyorlar mı? Niye geldin sabah sabah kız? Seni rüyamda gördüm, ona koştum. Yalancı. Şeker teyzem bir çay daha içer misin? Ver bakalım. Bunu da içip sonra çıkalım. Feride, var senin bir derdin. Arpacık kumrusu gibi düşünüp duruyor. Ameliyat olacağım. Ameliyat mı? Hani ilaç tedavisine devam edecekti? Doktor bazen iyi netice vermeyebilir demişti. Peki ne olacak ameliyat olunca? İyileşecek misin? Bakalım. Doktor son bir ümitle verdi bu kararı. Ama neticeyi hiçbirimiz bilemeyiz. İnsan olarak gücümüzün yettiğini yapacağız tabii. Canı veren de alan da Allah. Takdiri ilahi. Şeker teyzem. Ben iyileşeceğine eminim. Ne olur deme böyle. İnşallah kızım. Feride, ameliyatı ne zaman olacak? 3 gün sonra. Niye bize demiyor? Tek başına gidip bıçağa mı yatacaktı? Çok isterdim. Ailemin yanımda olup beni dualarla uğurlamasını. Ama ben onlar için duacı olacağım galiba.
o masadan kalkamazsam bundan sonraki hayatlarında birbirlerine sahip çıkmaları, ayakta kalmaları için dua edeceğim. Şeker teyzem, ben yanında olacağım, merak etme. Elini tutacağım, ben götüreceğim seni o ameliyata. Ve sağlıklı çıkacaksın. Ne olur üzülme. Güzel kızım, sağ ol. Ben de gelip elinden tutardım. Senin duaların hep yanımda Hüsniye. Şimdi de bir meleğimiz var. Sana da can, bana da. Cansu hazır mısın? Çıkalım hadi. Hazırım. Hatta biraz daha oyalanırsam geç kalacağım. Dediğim şeyleri hatırlıyorsun değil mi? Aynen geçerli. Biz şimdi işe gidiyoruz. Mert size emanet. Böyle ağır, glutenli, kakaolu şeyler sakın vermeyin. Şimdi alerji olur, bir de onunla uğraşırız. Tamam mı? Evden çıkmak yok. Her şey evimizde var. Kapıyı da kimseye açmayın. Biz geldiğimizde anahtarımız var. Gireriz, tamam mı? Tamam, yok hiç merak etmeyin. Gözünüz arkada kalmasın. Yok, kalmadı zaten. Hadi gidelim, yürü. Ha anne, akşama doğum günü var, bak unutma, tamam mı? Unutur muyum hiç? Dünür'ün kayınvalidesi doğmuş. Aşk olsun. Al bakalım, kaptan sensin bugün. Ahmetciğim çözmeye çalışıyorum. Bak biliyorsun büyük bir işin altına girdim. Yani hayır para sorun değil, itibarım daha önemli. Bakın Ahmet Bey, zaten yükünüzün çoğunu ben aldım. Yani işçi parası, sigorta parası, çelik konstrüksiyon. Sadece çizimler için 500.000 lira ödedim. Biliyorum. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez, biliyorum ama lütfen siz de biraz anlayışlı olun. Tamam, peki. Görüşürüz. Hoş geldin hayatım. Hayırdır, neredeydiniz? Alışverişte mi? Yani sayılır. Zeynep'e araba baktık. Araba mı? Araba da nereden çıktı hayatım? Üniversiteyi bitirsin, alırız. Yani ne yapalım? Yani kız da haklı. Bütün arkadaşların arabası var. Haklı olarak o da istiyor tabii. Hayatım hiç sırası değil. Gördüğün gibi para işini halletmeye çalışıyorum. Mesut, bunu daha önce de konuşmuştuk değil mi? O hesap Zeynep için açıldı. Zeynep'in parası. Hayatım ben de bu işi zaten Zeynep için yapıyorum. Bizim için yapıyorum. Şu işi halledelim. İster araba alsın, ister tekne alsın. Mesut, beni o kadar korkutuyorsun ki. Yani şu son zamanlarda büyük riskler alıyorsun. Çok gereksiz. Ama hayatım sen de biliyorsun. Ticarette risk almazsan büyüyemezsin. Değil mi? Hülya. Sen gelmiyor musun Şeker teyze? Yok kızım, ben bir şirkete uğrayacağım. Ne var ne yok bir bakayım, sonra gelirim. Tamam, kolay gelsin. Sana da. Şirkete gidiyoruz değil mi Feride Hanım? Hayır Hasan. Ameliyat öncesi tetkiklerim var. Daha bitmedi, onları yaptıracağım. Doğru hastaneye. Baş üstüne. Şef,
Azra geldin mi kızım? Hadi hemen üstünü değiştir, doğru iş başına. Feride Hanım şirkete gitti yani şimdilik zamanımız var. Oh iyi. Bak şimdi, pastayla soğuk mezeleri burada yapacağız. Sunum hazırlık işlerine konakta devam edeceğiz. Konakta mı? Konakta olacak ya kutlama. Ben burada olacak sanıyordum hazırlık. Şef ben gelmesem olmaz mı ya? Ne demek ben gelmesem olmaz mı ya? O ne demek ya? Takımı çoktan kurdum, dünden de sana haber verdim. Öyle yan çizmek yok, yok. Ama şef çok yanlış olur. Ya sen hala duruyor mu burada? Çabuk git üstünü değiştir, çabuk. İtiraz yok, homurdanmak yok. Öğrenin artık bunları ya, çabuk. Bak köfteler yanacak, çabuk. Bıdı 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 bıdı. Fatma. Günaydın kızım. Günaydın. Gel otur böyle. Sumru anne nerede? Onlar işe gitti. Akşama gelecekler. Ben şimdi sana çok güzel kahvaltı hazırladım. Sen bir karnını doyur. Ondan sonra beraber şey oynarız istersen. Kart bulmaca. Pasta yapalım. Tamam. Tamam pasta yapalım. Sen pasta yapmayı biliyor musun? Evet. Tamam o zaman. Ama çikolata olur. Çikolata sana zararlı. Ama bak şimdi bak. Bambaşka malzemelerden çok güzel pasta yapacağız. Aferin. Heh. Aferin. Ellerinize sağlık. Hızlı. Azra, sen en son ne zaman pasta yaptın söyle bakalım bana. Babamın doğum gününde yapmıştım şef. Evet. Cenk sen? Hiç yapmadın biliyorum ama yine de bir sorayım. Sen ne zaman yaptın en son pastayı? Ben de yaptım şef. Çocukken babaannemle birlikte yapmıştık. Ya. Hay gidilay. Bak şimdi de babaanneni yapıyorum. Hayat işte. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Kabukları kalıyor bak onun. Dikkat et. Emredersin şef. Anne, bana bak. Fatma ev falan yapmaya kalkmasın ha. Ay saçmalama Cansu. Nereden çıktı o? Ay belli kadın kaçığın teki. Nasıl bir deli kuvveti varsa beni ittiğinde kafamı çarptığım yer hala ağrıyor. Onun derdi Mert. Kucağına Mert'i verdik. Sorun yok yani, korkma. Kucağından olunca ne olacak bakalım. Yani inanamıyorum ya. Hayır okunmuş gibi her yerden çıkıyor çocuk. Adını almaya korkar oldum vallahi. Anneciğim farkındaysan Mert şu an bizim evde. Farkındayım Cansu.